Как раз самое парадоксальное, что прямо перед выходом Лунёв мне постоянно Андрюха говорит. Нохчийчоь оьгӀазвахана «Зенитан» Оьрсийчоьнан футболхойн капитан лаьттинчу Дзюба Артёмна. Деношкахь цо дийцира, муха дӀаяхара Петербургерчу футболхойн матч Соьлжа-ГӀалахь. Гатто хӀоттош хьал дара Нохчийчоьнан шахьарахь, аьлла цо. Цунна хетарехь, меттигера хьовсархой гам беллера хьешаца. Цундела даим хала хуьлу Соьлжа-ГӀалахь ловза дӀахьедина Дзюбас. Динамикаш лелайо Нохчийчуьрчу стадионехь, бухара футболхой иракарахӀиттош, аьлла цо. Хала хуьлу иштта хьолехь ловза, билгалдаьккхина «Зенитан» капитана, «Ахматца» яханчу гурахь хилла матч юьйцуш. Аладашна 2-2 жамӀца йирзира иза. Почему всегда тяжело матчи в «Ахмате», даже когда Кадыров не ходит на футбол? Ну, там какая-то такая атмосфера сама по себе, такая какая-то, не знаю. Порохом пахнет? Ну, не знаю, такая угнетает как-то, не знаю почему. Дзюбас динчу къамелана дуьхьал «Ахматан» пресс-векалто дӀахьедина, «Зенитан» форвард оьгӀазвахана Соьлжа-ГӀалахь гол чу юьллуш яцарна аьлла. Оьрсийчоьнан футболан капитанан кхочу говзалла ца тоьа, цу тӀе цо Соьлжа-ГӀалехь, цигарчу хьовсархойх ша вешан воцийла гайтина боху Нохчийчуьрчу клубехь. Шога къамел дина «Ахматан» инарла-директора. Шен интервьюхь Айдамиров Ахьмада аьлла, Дзюбас дийриг десса къамел ду. Шен проблемаш цо кхочушъян еза, Соьлжа-ГӀала, клуб, хьовсархой ца буьйцуш. Дзюбина ша муьлха гӀала юьйцу ца хаьа, хӀун ду цунна Ӏаьткъинарг? Хьаша везаш мохк бу тхайниг, аьлла Айдамировс. «Ахмат»! «Зенит» Оьрсийчоьнан чемпион ю, амма 6 шо ду цуьнга Соьлжа-ГӀалахь толам ца баккхало. Яханчу гурахь дуьйна схьа «Ахматца» къовсалуш, цхьа а гол кевнаш чу ца тоьхна цо. Дзюбица дар-дацар иккхинчу юкъана Нохчийчуьрчу клубана гӀуда тоьхна 20 000 сом, стадионехь матч йоьдучу хенахь динамикаш лелорна. Бахьана дара Москварчу «Спартакца» стигалкъекъа-беттан 16-гӀачохь хилла ловзар. И тайпа таӀзар «Ахматана» дуьххьара деш дац. Динамикаш екорна клубана 2013-гӀачу шарахь туьйхира гӀуда. ХӀетахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо микрофон юкъахула мохь тоьхнера, арбитр хьо йохкаелла аьлла. Судья продажная, козёл ты! Ничего себе! 2019-гӀачу шарахь дира таӀзар арбитр сийсазварна. ХӀетахь микрофон юкъахула цунна газа аьлларг ву бохура Нохчийчоьнан парламентан спикер, «Ахматан» президент Даудов Мухьаммад. «Спартакца» ловзуш дара иза. 150 000 сом охьаделира клубо. Кхин а 50 000 сом гӀуда даьккхира цуьнгара хьовсархоша стадион юкъе шишанаш лесторна. Соьлжа-ГӀаларчу футболан клуб финансийн якъо ловзуш ю тӀаьхьарчу хенахь. ДӀадаханчу шеран гӀуран баттахь Американ санкцешна буху нисъелла иза, Нохчийчоьнан куьйгалхоша республикехь адамийн бакъонаш хьоьшуш хиларна.